أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала къобал дойла, Дала шен дуьхьа дойла. Микрофон жимма тӀетухур яра те, схьа ма вац цо иштта. Тахана вай дуьйцур ду, вешан пайда а хила. Нагахь вайгахь и ледарло елахь, тӀехь само йина и ледарло дӀа а йоккхуш, цхьа а шеко йоцуш вайн юкъахь ду и ледарлонаш. Дукхахболчаьргахь кхетам бац, дукхахболчарна дийцина дац, хезна дац. Цундела вай уьш хьагӀ а деш, тӀаккха и белхаш довза а ду, уьш динехь долуш долу белхаш довзар вай декхар ду. Вайн ницкъ кхоччу барамехь нисдала хьовсур ду-кх вай. И хӀун ду аьлча, божарий а, зударий а эбалар. Царна юкъахь цхьа доза ца леладар, царна юкъахь цхьа барам ца лелабар, иза вайна юкъахь чӀогӀа цхьа тергам ца беш, амма бусалба динехь шен чӀогӀа дозанаш тоьхна, тӀаккха мегаш, ца мегаш, шен ахькамаш долуш, жайнахь, Къуръан чохь, суннат чохь чӀогӀа дуьйцуш долуш, дукха баккхий имамаш кега а бина белхаш бу уьш. Вайна бовза безаш белхаш бу уьш. Эцунах лаьцна дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. Дийцар бахьана, уггар коьрта бахьана хӀун ду аьлча, тахана вайна юкъахь, хьалха вай дайшна юкъахь ца хилла хила йолуш йолу оьгӀазло, стаг зудчух къехкаш вац, нагахь боху зуда елахь, я ши дегӀ гайта, кхин дегӀ гайта, цхьа а хӀумма хеташ вац, эцу кеппара бухахь стаг валахь, и зуда хӀумма къехкаш яц эцу стагах. Масалан, хуьлуьйтуш меттиг хуьлийла иза, вайна аккха лакханехьа цхьацца даьхна суьрташ карадо хьуна, тӀехьа зударий бу луьйш, хӀара шен суьрташ дохуш ву, селфиш еш ву, тӀехьа зударий шек бац, хӀара шек вац. Эцу кеппара тахана вай, баккъала а вай къомах дог лозуш, шен сий, яхь, юьхь йолуш болчу наха чӀогӀа а лазам болуш, маьхьарий бетташ хьал ду. Иза хӀун ду аьлча, вай море дӀа оьхуш хила болуш болу вай зударий, вай кегий зударий, эцна дӀа а оьхуш, суьйлаш санна са а къуьйруш, цигахь къаркъанаш а муьйлуш, вай дойуш долу сий а, иза дуьйцуш къаьхьа де ду вайна дӀадуьйцуш дерг. ВаллахӀи, шен чуьра зуда ара а ялийтина, и море тӀе яхийтина хила волуш волу стаг вуй. Цуьнан хӀун ала деза, цуьнан хӀун дийца деза хууш вац со, оццул ревность йоцуш, шен чуьра зуда, шен чуьра зудабер море тӀе а дахийтина, цо цига хӀун лелор ду, дац а ца хууш. Цунах зина дала там бу, кхидерг дан там бу, шек воцуш, и цига дӀахьажийна хила волуш волу стаг, валлахӀи, вац, и стаг вац. Цуьнгахь доьналла а ма яц, цуьнгахь яхь-юьхь а ма яц. Иштта муха хир ву? Иштта дӀа а хоьций, дӀа а автобус тӀе, рафикаш тӀе а бутий, зудабераш дӀа а оьций, дӀабоьлху боху, суьйранаш цӀа бала бу боху. Ва шен чуьра зудабер муха дохуьйтур ду? До, мо, хӀун а дина чиге дӀа. Цундела уьш мегаш хӀумаш дац уьш. Хьарам белхаш ду, и зудчунна а хьарам ду эца яхар. Эца стагана а цига йигар хьарам ду иза. И зударий гулбина, уьш шен рафик чу а хевшина, уьш цига бига а бига бала бар хьарам ду, и маже йолуш волчунна а, цундела и белхаш мегаш дац уьш. ДӀабоьлху боху вай кегий нах цигахь, дӀа а боьлхий, къаркъанаш а молий, эца берриг йистехь охьа а оьгий, баха а бехий, шаьш хӀун лелайо ца хууш лела баха. Эцу кеппара вай зудабераш ду боху, хӀумма шек дӀа а боцуш, важа Европехь санна, шайна тӀе духарш а доьхна, шайн луьйш долу лийча а луьйш, цхьаннех къехкаш а боцуш. ВаллахӀи, ца хилла хьалха иштта, вайн ма дац иштта. Вайна хӀун хилла те? Вай яхь, юьхь, вай къонахалла, вай доьналла мича дахана те? Вайна хӀун хуьлуш дала те? Иза хӀун ду ша дерриге а, бусалба вежарий? Вайгахь хила ма-деза дин ца хилар, вайна вешан дин ца довзар, я и дин довзахь, эца динах вай тӀаьхьа довзуш ца хилар, эца Къуръанций, суннатций вай Ӏамал деш ца хилар. Я Къуръан, суннат оьшуш дац дукха болчу нахана тахана. И мегаш доцуш хӀума ду шуна. Цу тӀехь само ян езаш ду шуна вай хӀора а. لا شك أن الاختلاط الرجال بالنساء على وجه ليس فيه حشمة وليس فيه حجاب من أعظم أسباب الفتنة. Цхьа а шеко йоцуш, божарий а, зударий а, шайна юкъахь цхьа а эхь-бехк дайина, и зударий хьулбелла а боцуш, уьш ира бен йоцуш, уьш цхьаьна ира, иза уггар даккхий фитнашех, уггар доккха бахьана ду иза. ХӀунда аьлча и ша ерриге боьхалла, уьш ира бахьана долуш, и зуда дӀахьулбелла ца хилар бахьана долуш, и зуда божарш къаьхкаш ца хилар бахьана долуш, девлла хьадолуш ду и ша дерриге фитан. وذلك لا يجوز. Иза мегаш дац, и хьарам ду иза. بل لا بد أن يكون النساء متحجبات مستورات بعيدات عن أسباب الفتنة إذا خالطن الرجال. Муххале а и зударий, уьш дӀахьулбелла хила безаш бу уьш, къайлах хила безаш бу уьш, божарш генахь хила безаш бу уьш, фитнах Ӏалашдеш хила безаш бу уьш, нагахь санна цхьа хьаьжат хилла, цхьа необходимость хилла, ша божаршна юкъа яьллехь а, иштта дӀахьулъелла йолуш, къовлаелла йолуш хила езаш ю-кх иза. ولا يجوز لها الخلوة بالرجل كابن عمها. Тахана чу вогӀу марваша вай, тӀаккха доттагӀчун, доттагӀа майрачун накъостий, марвежарий бай бохуш, майра цӀахь вац, и цхьана догӀу балха вахана валахь, чу а оьхуш, цу чохь чайнаш муьлуш, тӀаккха хьадотту чай, иза хьадотту чай. Хьарам ду иза. Вай лелош ду иза, мегаш дац иза, Къуръанций, суннатций. Нагахь санна хьан накъост цӀахь ваций, оцу керта дозане ма гӀолахь, хьан бакъо яц хьуна оцу керта ваха. Хьарам ду иза. ДӀа чу доьлху вай, татталой, неӀ тухуш дац вай. НеӀ ца туху вай атталла. Лелхи дӀа чу лелха вай, къакъвала ваха ховша чохь стаг вацахь. Чохь стаг вацахь, хьан гӀуллакх дац оцу чу ваха, хьан бакъо яц оцу чу ваха. ЦӀа гӀой, хьайн цӀахь ма лахь, хьайн чай тхуна, я кхидерг тхуна. Иза вай хьайна само ян езаш боху бу-кх иза. Девешин йоӀ хуьлийла иза, я хьан вешин зуда хуьлийла иза, я хьан нуц хуьлийла иза. Цаьрца царна хьо адинна а адин, тхо эр ду-кх царна, кхоалгӀаниг а воцуш, цаьрца хьан бакъо йолуш вац хьо. Я и зуда яц хьо царна хи хьан бакъо йолуш. Хьарам ду иза. ХӀунда Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يخلون رجل بامرأة فإن الشيطان ثالثهما». Цхьа стаг цхьана зудчуьнца кхоалгӀа цхьа а воцуш, ша ши ма Ӏелаш. Делан Элчано: «Ма Ӏелашни, ма Ӏелашни, хьарам ду шуна иза». Нагахь санна и шиъ шаьш шиъ даьллехь, кхоалгӀа кхин цхьа а воцуш, царах кхоалгӀаниг иблис ду хьуна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. КхоалгӀаниг шайтӀа ду шуна. Оцу шайтӀано тӀаккха оцу зудчунна цхьа хӀума хаза до, оцу стагана цхьа хӀума хаза до, а меттехь дӀадолало ша дерриге фитан. АллахӀ Дала цхьана боккхачу балхана вайна фитнаш ца хилийта, вайна юкъахь боьхалла ца хилийтархьама, тоьхна ду и дозанаш. Цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стаг зуда шаьш йистхила ма долийла боху. Нагахь санна ши йистхила делина, цхьанне гуш доцуш йистхила делина, ши кхоалгӀаниг иблис ду боху. Ткъа иблисо вайна хӀун хьоьхур ду? Иблис вай жоьжахатин чу дахийтар ма хьов, а жоьжахатин буха дахийта хьежа къахьоьгуш ду-кх денахь а, буса а, иза цуьнан эскар. فالواجب على النساء التحجب والحذر من أسباب الفتنة. Цундела зудчун декхар ду-кх. АллахӀ Дела цхьаъ вина, элча бакъвина хила йолуш йолу, муъмина хила йолуш йолу зудчунна декхар ду дӀахьулъелла хилар, фитнах, шех фитна дала а, шена фитна дала а тарлуш долу бахьанашех гена хилар, иза белхашех Ӏалаш хилар. وألا يخالطن الرجال تحصل بها الفتنة, ша бахьана долуш фитна хир ду аьлла хеташ йолчу хьолехь божарш ша ца гайтар. وأن لا تخلو المرأة بالرجل وأن لا تسافر معه ولا تسافر, я цуьнан куьг кховдор дац цо, я цуьнан мара а йоккхур яц иза, я цуьнца некъа а ер яц иза. И белхаш ша дерриш шен бусалба дино вайна хьарам дина ду. Хьо ца хууш мара ца яккхахь, хьанех суна мара ца иккхира боху, зударий хир боху. Я хьо керта ваханчу хенахь, и зудчун дӀахьулъелла хила йолуш зуда мара ца яккхахь, хьанех зуда суна мара ца иккхира бохуш, цхьа беш хир бу-кх, хьовсийша, вай бусалба динехь нийса боцу кхетам. Нийса бӀостанехь бу-кх вай кхетам. Хьан бакъо ма яц нехан зудчун мара эккха. Я зудчунний ма яц хьуна бакъо мара эккха бакъо. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хӀун боху зударшка? وقرن في بيوتكن. Шайн хӀусамаш чохь совцалаш боху АллахӀ Дала зударшка. Хьан вай зударий хӀун деш бу? Арабевлла ма хьов, хьо некъа вогӀучу хенахь некъа юккъе лаьцна. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зударешка некъа йистенашкахула лелалашний, пенаш йистенашкахула лелалашний аьлча, хӀинца дукхах болуш болу зударий некъа юккъехула лелаш бу, хьо муххале некъа йисте а вогӀуш. Цундела Сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀун боху? Оцу зударшка шайн чохь совцалаш боху. Хьайн зудчуьнга мах бойта бохуш, хьан зуда ма хьийзе. Хьайн зуда хӀунда яздина шига до меха йоьду бохуш, хӀунда яздина Турци товар да йоьду бохуш. И зуда хьийза а ца еш, ара а вале, рицкъ а хьалакх, рицкъ лахар, декхар хьан ду. Цуьнан хьан дегӀан лаам кхочуш бичхьана, хьан хӀумаш йичхьана, хьуна доьзал бичхьана, хьан доьзал кхаьбчхьана, и зуда яьлла ю. Цундела вай зударий массо а маьӀӀе Китай бист кхаччалц баьлла йолуш бу. Стаг чу охьа а хи разваьлла Ӏаш ву. И зуда мича ю ца хаьа цунна, цо буьйсанна хӀун до ца хаьа цунна, цо хӀун леладо ца хаьа цунна. АллахӀ Дала зударшка а шайн хӀусамашкахь совцалашна бо. وقرن في بيوتكن، أي ألزمن في البيوت، шайн хӀусамашкахь совцалашна, إلا إذا كان الخروج لمصلحة، нагахь санна цхьа маслахьатан, цхьа необходимость, цхьа цатардаларна, бахьана, цхьа бахьана кхоьттина, и ара йолуш яцахь а, общий правило хӀун ю, АллахӀ Дала и зудчуьнга шен чохь Ӏе боху. Цул тӀаьхьа догӀуш долу эцу аятангахь кхидӀа боху Дала: التبرج، ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. До ислама, ислам тӀедалале хьалха зударий арабовлуш хилла жехӀил куьцах, шайн дегӀан меженаш гойтуш, шайн хазнаш гойтуш, уьш арабовлуш хилла, уьш АллахӀ Дала цул тӀаьхьа ислам тӀе а деана, ислам ахкамаш охьадоккхучу хенахь, кхел хьукам охьадиллина-кх хьалха санна ара а довлий ма лелалаш аьлла. Хьалха санна кечлой, ара а довлий ма лелалаш. А табарруж хӀун ю, АллахӀ Дала ма елашна аьлла зударшка, и табарруж ма елашна аьлла хила йолуш йолу, هو إظهار المحاسن والمفاتن. Иза ду хьуна эцу зудчо шен хаза меженаш, шен хазаллаш гучуяхар. Стаг фитне веш хила йолуш йолу. И стаг фитне веш хила йолуш йолу шен меженаш гучуяхар. ХӀун ю иза? Уггар хьалха хӀун ю иза? Стаг фитне веш уггар хьалха хӀун ю? Юьхь ю. Цул тӀаьхьа хӀун ю? Меш ю. Цул тӀаьхьа ю ворта ю, чоьт ю. Настарш ю, ша ерриге гуш лелаш зударий бу-кх вай цхьаберш. АллахӀ Делан омра догӀа а дина лелаш и зударий бу. Иштта лелашехь, уьш га а гуш, уьш чу арабовлий гуш, и хаа а хууш, и га а гуш Ӏаш чохь божарий бу, ваша хуьлийла иза, майра хуьлийла иза, да хуьлийла иза. Жоп дала дезар дуй аьлча, уггаре хьалха дас шен йоӀех жоп дала дезар ду. Шен хӀусамда шен хӀусамненах жоп дала дезар ду. Нагахь санна и хӀусамда стаг вацахь, цуьнан вас лур ду цунах жоп. АллахӀ Дала жоп хьала а вахьа массаьргара вайгара доьхур долуш ду, хӀунда аьлча: «كلكم راع ومسؤول عن رعيته». Шу хӀора хьу ву шуна, шен Ӏуналлех АллахӀ Дала хӀоранге жоп доьхур долуш ду шуна боху. Цундела Далла хьалха дӀа а хӀиттина, ахь хӀунда лелийтира иштта? Хьан хӀусамда дӀа хӀунда ца лелийтира? Хьан хӀусамнана дӀа хӀунда ца хьо лелийтира ахь? Иштта хӀунда лелийтира ахь? Вуьшта хӀунда лелийтира ахь баьхчи? Вай цигахь ала ма хир долуш дац шуна, нагахь санна вай само ца яхь. Цундела важиб дерг хӀун ду, зудчун декхар дерг хӀун ду аьлчи, ша дӀахьулъелла хилар, шен фитнаш, шен хаза меттигаш ца гайтар. ДегӀан меженаш тӀейогӀий, оккхул доккха йовлакх туьллий, и тӀе озадой, массо а агӀор я хьаьрча кӀадинаш хьаьрча дой, балдаш дуса а дой, тӀе массо а краска а хьокхий, бӀаьргашна стрелкаш балабой, тӀе ресницаш дохкий, вай мел къаьхьа де дой, Инстаграм чу суьрташ кхуьйсу. И хьиджаб дац иза. И АллахӀ Дала бохуш долу хьиджаб дац иза. И Ӏехаелла, и Ӏехаелла, и цхьамма кхето еза, шен вераш кхето еза иза. ХӀунда аьлча хьиджаб хӀун ду? Муххале а шен хазалла гуч ца яккхар ду-кх хьиджаб. ДегӀан меженаш хуьлийла, юьхь хуьлийла иза. Ткъа дош долу хьал вайна хууш ду, жимма интернет чохь кегош хила болуш болчарна. Уьш царах дозалла деш, оцу суьрташах дозалла деш, шена тӀе тхуна яхьа-яхьа класс елча лайк олу царах осалчу наха. И лайк елча, оцунах дозалла деш, шен оккхул подписчикаш бу боху, цуьнан дозалла деш, пайда боцчу чу даьлла, осалчу чу даьлла хьал ду вай дӀадоьдуш. Иштта дац хьиджаб. Хьиджаб диллинарг иштта яц. Нагахь санна ша эцу хьолехь елахь нисъяла еза иза. Балдаш дустар хьарам ду, Делан неӀалт ду цунна. ХӀунда аьлча Делан халкъ хийци цо. Селгаш балош, цӀацкъанаш дӀа а даьхна, цу тӀе чош дӀа а даьхна, бух йолуш, цхьа хӀума санна дӀа а даьхна, цу юкъе шекъе а хьаькхна, лелаш цхьа зударий бу вай, хийла дӀахьаьжча, дӀахьаьжча да молла а волуш. Вай Дела вара бу. НеӀалт аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. НеӀалт аьлла оцу зударшна. Цундела хьан жимма шу хьовса деза вай, хьан жимма само ян еза вай. И Делан Элчано неӀалт аьлла бохург термер ма дац. Делан Элчано неӀалт аьлла бохург доккха ма ду. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай цунах. Цуьлла совнаха, кечъялар, юьхь гайтар, кхидерг-м хьал, зудчунна стаге ша цхьа хьашт хилла, ша юьстахуьлучу хенахь, аз тӀехь АллахӀ Дала кӀеда дай цунна хьалха, аз хаза ма делахьний боху вайга. И аз тӀехь хаза ма делахьний, хӀунда ахь хаза аз дина, коча ахь къамел дичи, оцу стагана, хӀара-м, я ша эс дӀа ма яьлла аьлла хетар долу дела. АллахӀ Дала хӀун боху? «فلا تخضعن بالقول». И зударий шаьш къамел дечу хенахь, шайн азнаш кӀаддайна кач ма делашна, боху АллахӀ Дала. «فيطمع الذي في قلبه مرض». Шен даг чохь цамгар йолуш волу, шен даг чохь зина дезаш, боьхалла езаш, шен дог боьхадолуш волчо сатосур ду хьуна, цуьнан хьоьгара цхьаъ лаар ду хьуна, хьоьгара цхьаъ дезаш лелар ву хьуна иза, боху, я ойла йийр ю цо, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Цундела зудчо ша къамел дечун цуьнан аз муха хила дезаш ду аьлчи, чӀогӀа хӀокхо шога хила дезаш ду бохург дац иза, делахь обычно шен долу аз хила дезаш ду цуьнан, кӀеда, цхьа хьастаелла, цхьа гуттар а цхьа кечъелла долуш долу аз санна къамел дан мегаш дац зударшна, божаршка. Хийла телефон туху хьоьга, хийла хаттар ду хьоьга, кочаллехьа а ца луш, и аз ловза даккхийта. Хьарам ду иза. АллахӀ Дала хьарам дина иза. «فلا تخضعن بالقول», боху АллахӀ Дала. Божарша шаьш къамел дечу хенахь, шайн аз кӀаддай, кечдай къамелаш ма делашна. Цундела и аз тӀехь оццул чӀогӀа АллахӀ Дала и зударий Ӏалашдина-кх, хӀунда аьлча вайн юккъехь и боьхалла ца яржийтархьама, вайн юккъехь и зина ца даржийтархьама, хьенан мила ву вайна хаийтархьама, тайпа-токхамаш гал ца довлийтархьама. Нагахь санна вай лар ца дахь, шен дезало хьанна вина а ца хууш, ша хьанна вина а ца хууш, и тӀехь дӀагӀур ду вай. Цундела тӀехь само ян езаш ду вай. Божарий, зударий, ери кхо хьал ду. Хьалхара хьал хӀун ду? اختلاط النساء بمحارمهن من الرجال. Шен гергарчу, шена бихкина хила болуш болу божаршца цхьаьна йисар и зуда. Майра хуьлийла иза, амма да хуьлийла иза, ваша хуьлийла иза, деваша хуьлийла иза, ненаша хуьлийла иза. Оцуьнгахь цхьа а новкъа хьовзам бац, уьш цунна шуьйрахьа божарий бу уьш. ШолгӀа хьал, اختلاط النساء بالأجانب. Цул дехьа бевллачул тӀаьхьа хӀара зуда шена хьарам йоцуш яхча, ялийча, мегаш арахьа хила болуш болу божаршца цхьаьна и зуда ера, нагахь санна цигахь цхьа а хьаьжа дацахь, цхьа а необходимость яцахь, и зудчуьнца цхьаьна, и стагца цхьаьна ихтилат я, цуьнца цхьаьна яс-йиса йиш яц цуьнан. ХӀунда аьлча иза хьарам ду. КхоалгӀа хьал хӀун ду? И арахьа болуш болу божаршца цхьаьна и зударий дӀаэр Ӏилма Ӏамочохь, деша меттигехь, больничашкахь операци еза, кхидерг дан деза. ТӀаккха цхьацца тевнашкахь, кхидолчохь, нах гулбеллачохь, иштта белхашкахь, эр иза кхоалгӀа хьал ду, оцуьнгахь дуккха къамелаш дина. Оцуьнгахь мегаш меттиг ю, эццахь ца мегаш меттиг ю, эццахь мегаш хила йолуш меттиг и шен барам бу. Масалан, операци езаш юй, ницкъ кхочуш йиш елахь, цуьнан гергара стаг эцу чохь хилийтар. Нагахь санна цу чохь и вацахь, эцу лоьро, эцна шена ган хьаьжат йолчу меттигел кхин дехьа хьаьжцӀина бакъо яц цунна. Эцу хьола шиъ хьал ду. Хьалхара хьал хӀун ду? أن الله عز وجل جبل الرجال على القوة والميل إلى النساء. АллахӀ Дала божаршна ницкъ белла, хьалха, шозлагӀа эца зударшка уьйр елла, цаьргахьа уьш тийжина бу, уьш зуда безаш, уьш кхоьллина АллахӀ Дала уьш. Эцу кеппа зударий кхоьллина АллахӀ Дала, кӀеди болуш, божарий безаш болуш кхоьллина бу уьш. Цхьаболча: «Ва, сан ният да, сан ният цӀена ду, сан дог цӀена ду». ХӀан-хӀа. АллахӀ Дала хьо кхоьллина ву эттехь. И зуда езаш, и хазахеташ, цуьнан тамаш беш. Эцу кеппара и зуда а ю. ТӀаккха и шиъ вовшах ийчи, эцарна юккъехь آثار تؤدي إلى حصول الغرض السيء. ГӀо хила болуш болу бохамаш юкъабовла бахьана долу цунах тӀаккха. ХӀунда? لأن النفس أمارة بالسوء. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, хьан дегӀ хьуна даимана вониг хьоьхуш ду хьуна, даимана хьоьга вониг де бохуш ду хьуна. АллахӀ Дала боху иза. ХӀара ша кхоьллина хила волуш волу, догӀмаш кхоьллина волуш АллахӀ Дала. Вониг дуьйцуш ду шуна, даимана вониг хьоьхуш ду шуна. А дегӀан лаам, дегӀан лаам хӀун ду? يعمي. Хьан бӀаьрса, хьан хьекъал ша дерриге дӀа а оьцу. Хьан дегӀан лаам меттах баьллачул тӀаьхьа, хьан хьекъал, хьан бӀаьрса ша дерриге дӀадаьлла хьуна. Эцу галваккхар ву хьо. والشيطان يأمر بالفحشاء والمنكر. ТӀаккха эцу тӀехӀоьттина хьан иблис ма дай. Хьан дегӀан лаамаш санна, хьо вуьшта хьайн дегӀаца цхьаьна тӀом бан безаш волу, юха иблис ду хьуна тӀехӀоьттина Ӏаш. Эцу иблисо боьханиг де боху хьоьга. Боьханиг де боху, Делан дозанаш хедаде боху хьоьга. Дела оьгӀазвойта бахьанаш леладе боху хьоьга, цундела эцунах Ӏалашвала везаш ву. ШолгӀа хьал аьлча, зударий, божарий дегӀан лаам кхочушбан меттиг ю иза. Цундела АллахӀ Дала дозанаш тоьхна цигахь. Цул дехьа, шен дозанашал дехьа ваьллачул тӀаьхьа, бохамаш баккхий хир болу дела. Делан Элчано, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла-кх: «وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، قال معاذ الله». Юсуф, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цунна хьокъехь, и Юсуфа до шен махкара дӀа а ваьлла, дӀаваханчу хенахь, дӀавигна иза, дӀахӀоьттина цуьнан вежарша. И дӀахӀоьттина иза нах дӀавигна, юха до Мисре дӀавигна, Египте дӀавигча цигахь, цхьа везиро эцна-кх иза, воккха хьаькамо эцна иза. ТӀаккха цара хӀусами чохь Ӏаш хилла иза. Юха и везир цӀахь воцуш, и зуда хӀокхунна бӀаьрг бетташ Ӏаш хилла, юха ша, и зуда, оцу Юсуф царна ша а йисинчу хенахь, оцу зудчо хӀун дина, неӀарш дӀа а чӀаьхна, ерриге неӀарш дӀа а чӀаьхна, дуккха догӀу, догӀу, дуккха деха дийцар ду иза. ТӀаккха аьлла-кх цо Юсуфе: «Хьавола, хӀинца шен зина де», – аьлла. Хьовсал, оцу зудчунний а, оцу Ӏазизан зуда, оцу Мисра Ӏазизан зудчунний а, Юсуфан юкъахь цхьа а мацах хиллинехь, оцу зудчо гучудаьккхина шен даг чохь хьулдинарг. ХӀунда аьлча къайлаяьлла, хӀинца ша цхьанне гуш яц аьлла. Эццахь гучу а даьлла, шеца зина де аьлча, делахь АллахӀ Дала шен пайхамарш Ӏалашбеш хиларх терра, АллахӀ Дала Юсуф Ӏалашвина, иза вада а вина, цу чуьра араваьлла. وكذلك إذا حصل اختلاط الرجال بالنساء يقع الفساد. Цундела божарий, зударий эм ма-иннехь, и бохам ма гучуболуш бу. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала божаршка а, зударшка а шайн пхьаьрса хьарам долчух Ӏалашде аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «وقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم». Ахьа дӀаалалахь, хӀай Мухьаммад, муъмининашка, муъмининашка ахьа дӀаалалахь, хьарам долчуьнга ма хьежаш алалахь, шайн пхьаьрса Ӏалашде алалахь, хьарам долчу шайн бехке меттигаш Ӏалашде алалахь, иза гӀоле ду царна, и цӀена ду алалахь, «إن الله خبير بما يصنعون», аша мел лелориг, аша мел къайлаха дича а ша дерриге а ша хууш ву алалахь. Цул тӀаьхьа зударшка а боху: «وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن». Оцу кеппара ийман дина хила болуш болу зударшка а дӀаалалахь, шайн пхьаьрса хьарам долчух Ӏалашде, шайн бехке меттигаш Ӏалашъе аьлла. Цундела бусалба дино хӀун магийна вайна аьлча, дуьххьара хьан бӀаьрг кхетта хила долуш долу ниг магийна хьуна, цул тӀаьхьа, хӀанам, баккъала хаза ма ду, юха тӀехьежар, юха тӀехьежар, и ца магийна вайна. ХӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏайриг элира: «لا تتبع النظرة النظرة». Нагахь санна хьайна цкъа бӀаьрг кхетта, хьуна и зуда гинехь, шозлагӀа ма хьажалахь цуьнга. «فإنما لك الأولى», баккъала дуьххьарле хьо хьаьжна, хьо дуьххьара и гинера аьлла, оцунна хьо къелоцур волуш вац хьуна, иза мегар ду. «وليست لك الآخرة», амма шозлагӀа хьажа хьо мегар дац хьуна цига аьлла. И боху, вай Ӏалашдеш дац и дазонаш, вай лардеш дац и дазонаш. Цул совнах, оцу замангахь болуш болу зударий когаш тӀехь кхозанаш хуьлуш хилла шайн украшенеш. ТӀаккха и ког охьатоха а ца магийна-кх АллахӀ Дала зударшна, хӀунда и ког охьа ма тоьххинехь кхозанаш дегар ду уьш, тӀаккха зудчун а, цуьнан нос дагайогӀур ю бохуш долу хӀуманна. Эццул АллахӀ Дала оцу белхах Ӏалашдина вай. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ولا يضربن بأرجلهن». Оцу зударшка шайн когаш лаьттах ма тохалаш, хӀунда лаьттах ма тоьххинехь, оцу кога доьхкина хила долуш кхозанаш гӀовгӀа йийр ю. «ليعلم ما يخفين من زينتهن», эццахь, тӀаккха оцу стаганна и аз кхозанаш, кога тӀера азнаш ма хезнехь, стага гӀу ойла йийр йолу дела АллахӀ Дала, и гӀовгӀа тӀехь ма яккха аьлла-кх оцу зударша. И гӀовгӀа тӀехь ма яккха. Иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала кхечу аятангахь боху: «يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور». Хаьаш ву ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, бӀаьрго еш хила йолуш йолу ямартло. Ямарт бӀаьрг бовзуш ву ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Дегнаш чохь хьулйина хила йолуш йолу гӀу ойланаш йовзуш ву ша. Ибн Ӏаббас, Дела реза хуьлда цунна, и воцчу ву а, цара эцу аятана тафсир деш, цуьнан маьӀна доккхуш дина къамелаш. Мила ву боху цара иза? «هو الرجل يدخل على أهل البيت بيتهم». Нехан хӀусаме керта воьдуш волу стаг ву иза, эцу АллахӀ Дала цигахь вуьйцуш верг. «ومنهم المرأة الحسناء تمر به». ТӀаккха эцу кертахь, хӀара кертахь, кертахь хаза зуда ю. И зуда дӀаса а лелаш ю, «فإذا غفلوا لحظها», эцу чохь болуш болу божарий а, царна ша ган ма ца гиннехь, эцу зудчуьнга хьожу иза бӀаьргаш къарзбо цо. «وإذا فطنوا غض بصره عنها», уьш дӀа ма хьаьвсинехь, шен бӀаьрса лардо цо. Юха цул тӀаьхьа юха уьш дӀа ма хьаьвсина, юха цуьнга хьоьжу иза, юха шен меттиг ма баьллинехь, юха ша гучувер ву аьлла ма хеттинехь, юха дӀахьожу иза. АллахӀ Дала вуьйцуш верг и ву боху кху меттехь. Дуй вай бӀаьргаш Ӏалашдеш аьлча, дан ма дац. Мел кӀезиг хир бу вайна юкъахь бӀаьрг Ӏалашбеш. Бакъдолуш АллахӀ Далла хиира-кх, цуьнан даг чохь долуш долу хаа хиира, цундела АллахӀ Дала эцу аятанга хьадалийна иза, цуьнан даг чохь дерг хаьаш ву ша, цуьнан ямарт бӀаьрг бовзуш ву ша аьлла. «ووصف هذا العين بأنها خائنة», АллахӀ Дала куц далош, и бӀаьрг ямарт бӀаьрг бу аьлла-кх. Ямарт бӀаьрг бу иза. И керта хьо нехан кертахь шайн наха юккъехь йолуш йолу эцу зудчуьнца, Оцуьнга хьажа, АллахӀ Дала хьо магош ца хилча, цуьнга хьаьжча хьуна хьо ямарт ву бохуш хилча, тӀаккха зуда ша яьлла, божаршца эр оцунна хьал муха хеташ. Кхин гена ду, иза кхин доккха ду, цундела, бусалба вежарий, вай цхьа жимма Ӏалашдала деза, вай цхьа тӀех оьзда ца деза. Стаг цӀахь ваций, керда ма гӀолахьний. Хьан стаг цӀахь ваций, зудчуьнга хьайга керда цхьа а декъа ма диталахьний. Милла валахь иза. ХӀунда аьлча арахьа волуш волу стаг хьан чу вита бакъо яц, хьайн майрачунна ахь кхочушдан дезаш долу декхарш, хьан декхар ду иза. Хьайн дегӀ Ӏалашдар, хьайн майра цӀера ваьлча хьайн керт Ӏалашъяр. Эцу кепара, ша оьзда волу стаг ваха а вахана, хьан доттагӀа, аса нус, ваха нус бохуш, эцу мара а лелча, нехан чу ваха а хиъна, тӀаккха лелар вац. Сийлахьчу АллахӀ Дала Шен дин довзар лойла вайна, Шен дин леладар лойла вайна. Вай хӀунда дуьйцу аьлча, вайна юкъахь и бохамаш иштта хӀуманех дӀабуьйлало дела. Эцу хӀуманаш тӀера дӀадуьйладелла дуккха дийца йиш яц, уьш дуккха хӀуманаш ду, шуна ца девзаш, шуна ца хууш, эцу тӀера дӀадуьйладелла. КӀезиг долуш долчу хӀуманна тӀера дӀадуьйладелла. Цундела АллахӀ Дала Къуръан чу хӀун боху? Зина ма де ца аьлла Цо, и зина хьуна хаза ден долуш долу муьлхха хӀума эцна улле ма гӀерта аьлла сийлахьчу АллахӀ Дала. Иза уьш ду-кх, и зина хаза деш долу хӀуманаш ду уьш, ва вовша эр, ва вовша оьхьаза довла, ша дерриге а. Эцу белхах вайн даккхий зенаш хуьлуш ду, сийлахьчу АллахӀ Дала вочу хӀуманах Ӏалашдойла вай, сийлахьчу АллахӀ Дала юьхьӀаьржонах Ӏалашдойла вай.